verses 1 through 18. Չէ՞ որ ես առաքեալ եմ, չէ՞ որ ես ազատ եմ, չէ՞ որ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոս աչքովս տեսայ, չէ՞ որ դուք իմ գործս էք Տէրոջմով, թէպէտ ուրիշներուն առաքեալ չըլլամ ալ, բայց անտարակոյս ձեզի եմ, վասն զի իմ առաքելութեանս կնիքը դուք էք Տէրոջմով։ Իմ պատասխանս անոնց, որ զիս կը քննեն, այս է. Միթէ մենք իրաւունք չունի՞նք ուտելու ու խմելու։ Միթէ մենք իրաւունք չունի՞նք Քրիստոսով քոյր եղող կին մը մեզի հետ պտտցնելու, ինչպէս որ առաքեալներն ու Տէրոջը եղբայրները ու Կեփաս կ'ընեն։ Միթէ ես ու Բառնաբա՞սը միայն իրաւունք չունինք չգործելու։ Ո՞վ իր ապրուստով զինուորութիւն կ'ընէ, ո՞վ այգի մը կը տնկէ ու անոր պտուղէն չ'ուտեր, կամ ո՞վ ոչխարներ կ'արածէ ու ոչխարներուն կաթէն չ'ուտեր։ Միթէ մարդկօրէ՞ն կ'ըսեմ այս բաները, կամ չէ՞ որ օրէնքն ալ նոյնը կ'ըսէ, քանզի Մովսէսին օրէնքին մէջ ալ գրուած է. «Կալին մէջ աշխատող եզին դունչը մի կապեր»։ Միթէ Աստուած միայն եզե՞րը կը հոգայ։ Չէ՞ որ մասնաւորաբար մեզի համար կ'ըսէ, վասն զի մեզի համար գրուեցաւ, որովհետեւ ան որ կը հերկէ, պէտք է որ յոյսով հերկէ, ու ան որ ցորենը կը ծեծէ, պէտք է որ վայելելու յոյսով ընէ։ Եթէ մենք ձեզի հոգեւոր բաներ սերմանեցինք, մեծ բա՞ն է, եթէ ձեզմէ մարմնաւոր բաներ հնձենք։ Եթէ ուրիշները ձեր վրայ այս իրաւունքը ունին, չէ՞ որ ալ աւելի մենք։ Բայց մենք այս իրաւունքը չգործածեցինք, հապա ամէն բանի համբերեցինք, որպէս զի Քրիստոսին աւետարանին արգելք մը չըլլանք։ Չէ՞ք գիտեր թէ տաճարին մէջ աշխատողները տաճարէն կ'ուտեն ու անոնք որ սեղանին պաշտօնեաներն են, սեղանէն բաժին կ'առնեն։ Նոյնպէս ալ Տէրը հրաման տուաւ, որ աւետարանը քարոզողները աւետարանէն ապրին։ Բայց ես այս իրաւունքներէն մէկը չգործածեցի, ոչ ալ այդ բաները գրեցի ինծի համար, քանզի աւելի աղէկ է ինծի որ մեռնիմ, քան թէ մէկը իմ պարծանքս պարապ հանէ։ Վասն զի եթէ ես աւետարանը քարոզեմ, ինծի պարծանք չէ, իմ պարտականութիւնս է։ Մանաւանդ վայ է ինծի, եթէ աւետարանը չքարոզեմ։ Քանզի եթէ ասիկա կամաւ ընեմ, վարձ կ'ունենամ, իսկ եթէ ակամայ, ան ինծի յանձնուած տնտեսութիւն մըն է։ Ուրեմն ի՞նչ վարձ կ'ըլլայ ինծի։ Այս կ'ըլլայ, որ քարոզելու ատենս Քրիստոսին աւետարանը ձրի տամ, որ չըլլայ թէ աւետարանին մէջ իմ իրաւունքս գէշ կերպով գործածեմ։ Ամէն։ Վիճ եղբայր։ Բարի լոյս։ Եւ կը շարունակենք նորէն, ուզեմ ըսել, քիչ մը դժուար նիւթ մը խօսիլ։ Բարի գալուստ բոլորիդ, ուրախ ենք որ հոս էք, նորէն դէմքեր որ ժամանակ մը հոս չէին, ուրախ ենք տեսնելու։ Բարի եկաք բոլորդ։ Անցեալ անգամ, եթէ յիշէք, 8-րդ գլուխ որ նայեցանք, դժուար նիւթ էր։ Ոչ թէ դժուար հասկնալը, բայց քիչ մը դժուար կատարելը, մեր իրաւունքները չօգտուիլ, մեր իրաւունքները իրականութեան մէջ զոհել կամ զիջիլ։ Հաւանաբար անցեալ անգամ որ լսեցինք, համաձայն էինք, որովհետեւ Աստուծոյ խօսքն է որ կը կարդայինք, եւ այնտեղ principle մը կայ որ պէտք է սորվինք։ Բայց երբ որ գայ գործնականին, կեանքի մէջ, բաւական լաւ ենք մենք կամ արդարացնելու, կամ բացատրելու, կամ մենք մեզի համոզելու եւ բան, որ աս պարագան տարբեր է, աս պարագան ատոր մէջը չէ եւ պէտք չունինք մենք այդպէս ընելու։ Բայց եթէ յիշենք, անցեալ անգամ շարժառիթը այս principle-ին հնազանդելու սէրն էր, որ եթէ մենք սիրենք, այն ժամանակ պատրաստ պէտք է ըլլանք մեր իրաւունքները զիջելու։ Սէրը աւելի կարեւոր էր, քան թէ մեր իրաւունքները։ Հիմա 9-րդ համարը որ կու գանք, կարծես թէ նիւթը կը փոխուի եւ կը սկսի խօսելու ուրիշ բանի մը մասին, ուրիշ իրաւունքի մը մասին։ Եւ առաջի 11 համարները ժամանակը կը դնէ եւ ուժը կը դնէ, որ բացատրէ թէ ինքը, Պօղոսը, որպէս առաքեալ, որպէս հոգեւոր գործիչ, իրաւունք ունէր նիւթական օգնութիւն ստանալու ծառայութիւնէն, եկեղեցիէն։ Բայց իրականութեան մէջ, եթէ նայինք ընդհանուր context-ը, տարբեր նիւթ մը չէ։ 8-րդ գլուխը իրաւունքի մասին կը խօսի եւ պէտք է մենք զիջինք սիրոյ պատճառով։ Աստեղ ինքը իրաւունք մը կը բացատրէ, որ իրն է որպէս հոգեւոր գործիչ, եւ ատկէ յետոյ, երբ որ կը կարդանք, եթէ նշմարեցիք, ինքը կ'ըսէ, որ այդ իրաւունքը ինքը չի պիտի վերցնէ։ Ուրեմն նոյն նիւթն է։ Նոյն նիւթն է, որ կը խօսուի, մեր իրաւունքները պատրաստ պէտք է ըլլանք չվերցնենք։ Այսօր ճիշդ ատի պիտի նայինք, պիտի նայինք ամփոփ ձեւով այդ principle-ը, որ իրաւունքն է, որ Պօղոսը անոր մասին կը խօսէր։ Յետոյ ժամ պիտի դնենք նայելու, թէ ինչ է պատճառը, որ Պօղոսը ինքը պատրաստ էր այդ իրաւունքը չվերցնէր իրեն համար։ Այդ յոյսով, որ վերջ-վերջը մենք ալ տեսնենք, թէ այո, մեր իրաւունքները կարեւոր են, բայց աւելի կարեւոր բան մը կայ։ Ի՞նչ էր իրաւունքը։ Առաքեալ էր եւ կ'ըսէր իրաւունք ունի, որ ինքը նիւթական օգնութիւն ստանայ, քանի որ ինքը կը ծառայէ Աւետարանը քարոզելու։ Առաջի երկու համարների մէջ յստակ կ'ընէ, որ ինքը առաքեալ է։ Իր առաքեալ ըլլալը, իր ով ըլլալը յստակ կ'ընէ։ Եւ ասի կ'ընէ մը քանի հատ հարցումներով, անգլերէնով կ'ըսեն rhetorical questions։ Rhetorical հարցումը ան է, որ յայտնի է, թէ պատասխանը ինչ է։ Բայց կը հարցնէ, որպէս շեշտէ, կ'ըսէ. «Ես առաքեալ չե՞մ, ես Տէրը չե՞մ տեսած»։ Եւ աւելի կը հաստատէ, կ'ըսէ, որ եթէ ուրիշների համար առաքեալ չեմ, դուք կը ճանչնաք ինծի եւ դուք գիտէք իմ ըրած գործս։ Ուրեմն շատ յստակ կ'ընէ եւ այնտեղ ճիշդ ուղղակի ատկէ յետոյ կ'ըսէ, որ ուրեմն ինքը եւ Բառնաբասն ալ մէջը կը բերէ, իրաւունք ունին այդ օգնութիւնը ստանալու։ Եւ յետոյ մը քանի տարբեր օրինակներ կը բերէ, general knowledge, մարդոց գիտցածը եւ Հին Կտակարանէն։ Առաջինը 7-րդ համարի մէջ, առաջի օրինակը, որ կը բերէ, զինուորը, որ կ'երթայ ծառայելու, ինքը իր պէտքերը կը հոգայ։ Նորէն հարցումը պարզ է, որ մարդիկ գիտեն, թէ չէ, կառավարութիւնը կամ թագաւորութիւնը իրեն հոգ կը տանի։ Կամ տարբեր գործողներ, ան որ կը ցանէ, ատոր պտուղը չուտե՞ր, այն որ ոչխարները կը պահէ, անոր կաթը չի՞ խմեր։ Ասոնց բոլորի պատասխանը մարդիկը գիտէին եւ բան չէր, որ պէտք ունէին մտածելու։ Ուրեմն պարզօրէն կը բացատրէ։ Եւ յետոյ կ'երթայ Հին Կտակարանի օրէնքը եւ կ'ըսէ. «Այծը, որ դաշտի մէջ կ'աշխատի, իրեն, կարծեմ, տուն չէ բառը, չեն գոցեր»։ Ինչո՞ւ։ Մարդիկ գիտէին, որ ատ էր, բայց նորէն յստակ կ'ընէ, որ եզի մասին էր, որ Աստուած կը խօսէր, անոր համար էր, որ կը հոգար։ Եւ մարդիկը գիտէին, որ Հին Կտակարանի մէջ ղեւտացիները, օրէնքը ատ էր, որ Աստուած դրաւ։ Երբ որ 12 ցեղերը պիտի մտնային խոստացած երկիրը, 11 ցեղն էր, որ հողամաս ստացան։ Ղեւտացիները չստացան, որովհետեւ իրենք իրենց բաժինը տաճարէն պիտի առնէին, զոհերը որ կու գային, մարդոց նուէրը որ կը բերէին, իրենց բաժինը անտեղէն պիտի առնէին։ Ուրեմն ճանչցուած խորհուրդ մըն էր ատի։ Եւ շատ յստակ ձեւով Պօղոսը կը բացատրէ եւ կը հաստատէ, որ անտեղ իրաւունք մը կայ, որ իրենն էր։ Եւ այս բացատրութիւնը կու տայ մարդոց գիտցած general knowledge-ով, Հին Կտակարանի օրէնքները տալով։ Մէկ վայրկեան եթէ հոս կենանք, անցեալ անգամ տեսանք գիտութեան մասին, knowledge։ Ի՞նչ էր խօսքը, որ գիտութիւնը կը հպարտացնէ։ Եւ աստեղ Պօղոսը իր գիտութիւնը ցոյց կու տայ եւ իր գիտութիւնը իրենց կը բացատրէ։ Դժուարութիւնը գիտութեան է, երբ որ եթէ միայն գիտութիւն է, այն ժամանակ հպարտութիւն կայ, բայց երբ որ սէր կայ հետը, այն ժամանակ ճիշդ balance է, որովհետեւ մենք գիտութիւնը պէտք ունենք, եւ Պօղոսը այդ գիտութիւնը իրենց կը փոխանցէ, որ իրաւունք ունի ինքը, ըսենք, վճարուելու, եւ եթէ նայիս եւ ասպէս բանես կարդաս, պիտի խորհիս, թէ ինքը հիմա ժողովուրդին կը պատրաստէ, որ լաւ, ասքան ժամանակ չէք տուած ինծի, հիմա տուէք։ Բայց երբեք ատի չէ իր միտքը եւ նոյնիսկ բան կ'ընէ, վերջաւորութիւնը, անգլերէնով կ'ըսեն, he shifts gears, եւ կը փոխէ, կ'ըսէ, որ չէ, ես չեմ ուզեր բան մը ձեզմէ։ Յստակ կ'ընէ, որ օգնութիւն չ'ուզեր եւ ատի չէ պատճառը, որ կը խօսի, բայց նոյն ժամանակ յստակ կ'ընէ, որ այս խօսքը Տէրոջմէն է, այս գաղափարը Տէրոջմէն է։ 9-րդ գլուխը, որ կարդացինք, 12-րդ համարի սկիզբը այսպէս կ'ըսէ. "If others share the right over you", կ'երեւի ուրիշները կային, որ կը ստանային եւ կը ծառայեն, "if others share the right over you, do we not more? Nevertheless", կարեւոր բառ է, "nevertheless, we do not use this right." Ուրեմն յստակ կ'ընէ, որ ուրիշները կը ստանան եւ մենք իրաւունք ունենք, բայց մենք չի պիտի վերցնենք։ Բայց մը քանի համար վերջը նորէն յստակ կ'ընէ, որ աս Տէրոջմէն է ասի, 14-րդ համար կ'ըսէ, "So also the Lord directed that those who proclaim the gospel to get their living from the gospel." So շատ յստակ Պօղոսը կ'ընէ, որ իրաւունք մըն է, որ իրն է, որպէս Աստուծոյ ծառան, այդ օգնութիւնը ստանալու։ Բայց յաջորդ համարի մէջ շատ աւելի յստակ կ'ընէ, որ չի պիտի վերցնէ այդ իրաւունքը, եւ կը բացատրէ, թէ ինչու, եւ ասի կարեւոր է, որ մենք հասկնանք, որովհետեւ այսօր մենք ալ նորէն իրաւունքներ ունենք, բայց մենք ալ պիտի հասկնանք ինչու ինքը պատրաստ էր զոհուելու, զոհելու կամ չվերցնելու այդ իրաւունքը։ 15-րդ համարը. "But I have used none of these things." Այդ իրաւունքը. "And I am not writing these things so that it will be done so in my case. For it would be better for me to die than have any man make my boast an empty one." Ասոր մէջ բաւական լեցուն բան կը տեսնենք։ Իրաւունքը կայ։ Ես չեմ ըսեր աս բոլոր բացատրութիւնը, որ կայ, չեմ ըսեր, որ ես բան մը ստանամ։ Հետո աւելի զօրաւոր խօսքը, կը նախընտրեմ, աւելի լաւ է ես մեռնիմ, քան թէ դուք ինծի բան մը տաք եւ իմ պարծանքս վերցնէք։ Առաջինը, երբ որ կ'ըսէ, ես աւելի լաւ է մեռնիմ, կը յիշեմ, բան, պէտք է յիշենք անցեալ անգամ 8-րդ գլուխը, որ սերտեցինք, ըսաւ, եթէ միս ուտելը եղբօրս գայթակղութիւն պիտի պատճառէ, ալ ես միս չեմ ուտեր։ Հիմա այս անգամ, եթէ, բան, քանի որ եթէ դուք ինծի տաք բան մը, պարծանքս պիտի վերցուի, աւելի լաւ է ես մեռնիմ, քան թէ այդպէս ըլլայ։ So միայն խօսք չէր, ինքը պատրաստ էր կատարելու եւ կատարեց ինքը իր իրաւունքը չվերցնելը։ Եւ կարեւոր է, որ հասկնանք պարծանքը ինչ էր։ Պարծանքը այդ չէ, որ ես կրցայ առանց ձեր օգնութիւնը քարոզեմ ձեզի, աւետարանը տամ ձեզի, ատոր համար ես կը պարծենամ։ No, ատի չէ։ Որովհետեւ յաջորդ համարների մէջ, յաջորդ համարի մէջ կ'ըսենք, "For I preach the gospel, I have nothing to boast of, for I am under compulsion." Այդ պարծանքը, որ ինքը ունէր, աւետարանի մէջն էր։ Ինքը այդ աւետարանի արժէքը հասկցած էր։ Շատ լաւ գիտէր, թէ աւետարանը ինչ արժէք ունի։ Երբ որ կը խօսի ատոր մասին, Հռոմայեցիս գիրքի մէջ կը նայինք 15-րդ, այդ նոյն պարծանք բառը ուրիշ ձեւով կը գործածէ, 15-րդ գլուխ, 17-րդ համարը. "Therefore, in Christ Jesus, I have found reason for boasting in things pertaining to God." Իր պարծանքը Աստուծոյ մէջ էր, իր պարծանքը Աստուծոյ խօսքի մէջ էր, իր պարծանքը իր վրայ չէ։ So, երբ որ կ'ըսէ որ ես կը նախընտրեմ մեռնիմ, քան թէ իմ պարծանքս վերցնէք, պարծանքը ի՞նչ, Աւետարանի մէջ։ Ինք այդ պարծանքը ունէր Աւետարանի մէջ։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ տեսած էր Աւետարանի արժէքը։ He knew the value of the gospel message. Շատ յստակ էր իրեն համար։ Եւ այսօր այս է կարեւոր նիւթը մեզի համար, որ մենք գիտնանք Աւետարանի արժէքը, անձամբ մեզի համար եւ բոլորի համար Աւետարանի արժէքը գիտենք կամ ոչ։ Աւետարանի արժէքը ի՞նչ էր իրեն համար։ Հռոմայեցիս առաջի գլուխ, 16-րդ համարը. For I am not ashamed of the gospel, for it is the power of God for salvation to everyone who believes, to the Jew first and also to the Greek. Աս համարը կարծեմ ծանօթ պէտք է ըլլայ մեզի։ I am not ashamed of the gospel. Ասի առաջի բանն է, որ principle-ն է, որ ոչ թէ կ'ըսէ, որ ամօթ չկայ Աւետարանի մէջը։ Ես չեմ ամչնար Աւետարանէն։ Եւ յաճախ, երբ որ աս համարը մենք նայինք, կը մտածենք, որ մենք ալ պէտք չէ ամչնանք, պէտք է քաջ ձեւով, քաջ պէտք է ըլլանք Աւետարանը տալու, ամօթ չէ, պէտք է չէ ամչնանք։ Ատկէ մէկ քայլ աւելի է։ Ոչ թէ չի պիտի ամչնանք, մեր պարծանքը պիտի ըլլայ։ We should boast in the gospel. Ոչ թէ միայն don't be ashamed of it, we should boast in it. Ինչո՞ւ, որովհետեւ Աստուծոյ ուժն է փրկութեան համար։ Աւետարանն է, որ մարդիկ երբ որ կը լսեն, փրկութեան կու գան, կը փրկուին։ Երկրորդ Թեսաղոնիկեցիս երկրորդ գլուխ, 13 եւ 14. But we should always give thanks to God for you, brethren, beloved by the Lord, because God has chosen you from the beginning for salvation, through sanctification by the Spirit and faith in the truth. It was for this he called you through our gospel, that you may gain the glory of our Lord Jesus Christ. Աւետարանի միջոցով է, որ մարդ փրկութիւն կը ստանայ։ Եւ այս արժէքն էր, որ Պօղոսը տեսաւ, գիտցաւ, որ Աւետարանը պիտի տրուի, որ մարդիկ փրկուին։ Հարցումը մեզի համար աս է, արդեօք փրկութիւնը կարեւո՞ր է քեզի համար։ Այսօր առտուայ յարութեան ժամանակ եղբայրը խօսեցաւ ատոր մասին, փրկութեան կարեւորութիւնը։ Արդեօք փրկութիւնը կարեւո՞ր է մեզի համար։ Կարեւոր է։ Բայց կեանքի մէջ ուրիշ բաներ ալ կան։ Դրամը, գործը, դիրքը, արդեօք աւելի կարեւո՞ր է ատի քեզի համար, քան թէ Աւետարանը։ Your money, your position, or your title, is that more important to you than the gospel? Կամ ընտանիքդ, ամուսին, կին, զաւակ, թոռնիկ, եղբայր, քոյր, մայր, հայր, ընտանիքդ աւելի կարեւո՞ր է քեզի, քան թէ Աւետարանը, քան թէ փրկութիւնը։ Կեանքի մէջ շատ բաներ կայ, որ կը վայելենք, ուտել, խմել, ճամբորդել, բնութիւնը, աս բաները, որ մենք կը վայելենք, աւելի կարեւո՞ր է ձեզի համար, քան թէ փրկութիւնը։ Ձեր իրաւունքները, Աստուծմէ տրուած, երկրի մէջ կ'ապրինք, ինչպէս անցեալ անգամ ըսինք, որ շատ իրաւունքներ կան։ Կառավարութիւնը ստեղծուած է, որ մեր իրաւունքները պաշտպանէ։ Ձեր իրաւունքները աւելի կարեւո՞ր է, քան թէ փրկութիւնը, քան թէ Աւետարանի պատգամը։ Պօղոսը տեսաւ Աւետարանի պատգամի արժէքը։ Տեսաւ ատոր արժէքը եւ իրեն համար այնքան բարձր տեղ ունէր, որ ոչ թէ չէր ամչնար, ոչ թէ ամօթը խնդիր չէր, պարծանքն էր իրեն համար։ Եւ ոչ թէ միայն պարծանքը, բայց կ'ապրէր եւ կը քարոզէր, որովհետեւ ատոր արժէքը ինքը շատ լաւ գիտէր։ Եւ ատոր համար իրեն համար շատ կարեւոր է, որ մէկը այդ պարծանքը իր մէջ չվերցնէ։ Սխալ չի խորհինք, կամ չխորհինք թէ Սուրբ Գիրքի մէջ հակասութիւն կայ, որովհետեւ ուրիշ տեղեր կը կարդանք, Երկրորդ Կորինթացիս գիրքի մէջ կը կարդանք, Ֆիլիպպեցիսի մէջ կը կարդանք, որ Պօղոսը օգնութիւն ստացաւ եկեղեցիներէն, բայց ինչ որ կար, կարդացուածի մէջ ալ տեսանք, որ մարդիկ կային, որ կը նայէին իրեն, ինչ որ կար Կորինթոսի մէջ, ինքը տեսաւ բան մը, գիտցաւ բան մը, կամ մարդ մը, կամ խումբ մը մարդիկներ կային, որ կը նայէին, իրենց աչքը իր վրայէն, եւ կ'երեւի այս նիւթականը ստանալու հարցը նիւթ եղած էր, եւ ատոր պատճառով ինքը որոշում տուաւ, որ աւելի լաւ էր իրեն համար, որ չստանար, որ յանկարծ Աւետարանի պատգամը չի խանգարուի։ Աւելի լաւ էր իրեն համար նեղութիւն քաշէր, նեղութեան մէջ ապրի, քան թէ այդ նիւթականը ստանայ։ Աւելի լաւ էր իրեն համար այդ նեղութիւնը, քան թէ իր իրաւունքը պահանջէ։ Իրականութեան մէջ իր իրաւունքն էր, եւ եթէ մարդիկ problem ունէին ատոր հետ, իրենց problem-ն էր, իրենց չհասկնալն էր։ Լաւ, հիմա ասի առիթն էր, բացատրեց իրենց, որ նայ, աս պատճառներով հոգեւոր գործիչի իրաւունքն է, որ ստանայ, բայց ատի նոյնիսկ բացատրելէն վերջը ըսաւ. «Ես չեմ ուզեր»։ Եւ աւելի պատրաստ էր, ինչու՞, որովհետեւ Աւետարանի արժէքը աւելի բարձր տեղ ունէր, քան թէ իրեն համար այդ իրաւունքը պահանջելը, եւ աւելի պատրաստ էր ինքը նեղութիւն քաշել, եւ նեղութիւն էր Պօղոսի համար։ Պէտք էր ըլլար։ Չենք գիտեր ուղղակի Կորինթոսէն չստանալը նեղութիւնը երբ եղաւ, երբ չեղաւ, բայց գիտենք, որ Պօղոսը նեղութիւն քաշեց, նիւթական նեղութիւն քաշեց։ Ֆիլիպպեցիսի մէջ 4-րդ գլուխը, 12-րդ համարը կ'ըսէ. «I know how to get along with humble means, and I also know how to live in prosperity. In any and every circumstance, I have learned the secret of being filled and going hungry, both of having an abundance and suffering need.» Պօղոսը իր կեանքի մէջ ատեններ կար, որ ունէր, առատ էր, եւ կար, որ անօթի էր, կար, որ չունէր, պէտքեր ունէր, եւ սորվեր էր, թէ ինչպէս այդ վիճակի մէջ ինքը պէտք է ապրի։ Դիւրին չէր, եւ կ'երթար կը գործէր, ուրիշ տեղեր կը կարդանք, որ Պօղոսը վրան կը շինէր, tent maker։ Մեր այսօրուայ camping-ի վրանները չեն, որ կը շինուէր։ Այն ժամանակ մեծ վրաններ էին, որ մարդիկ մէջը կ'ապրէին։ Եւ ատ էր իր գործը, իր արհեստը ատի էր։ Ուրիշ տեղեր ալ կարդանք, որ Պօղոսը ինքը ֆիզիքական դժուարութիւններ ունէր, իր աչքերն էր եւ կրնայ ըլլալ ուրիշ բաներ ըլլար։ Արդեօք այդ նոյն ժամանակ, որ պիտի գործէր, իր ձեռքով իր ապրուստը պիտի հանէր, աչքի դժուարութիւն ունէր, մարմինի ուրիշ դժուարութիւններ կար, եթէ այդ ոչ մէկը չկային, գիտենք, որ ինքը ինչքան նուիրուած էր իր ծառայութիւնին, ինչքան ժամ կու տար, ինչքան կ'ընէր, կը սորվեցնէր մարդոց հետ, միայն շաբաթը մէկ անգամ քարոզել չէր։ Եւ այդ զբաղուած վիճակի մէջ գործ ալ պիտի ընէր, որ ինքը իր ապրուստը հանէ։ Դիւրին չէր։ Պօղոսի համար այդ իրաւունքը մէկ կողմ դնելը, չվերցնելը դժուարութիւն էր, it was a hardship, բայց պատրաստ էր ատի ընելու, որովհետեւ ինքը Աւետարանի արժէքը տեսաւ եւ ինչ ըսաւ, ըսաւ. «Կը նախընտրեմ մեռնիմ, քան թէ այդ օգնութիւնը վերցնեմ»։ Ասի դիւրին բան մը չէ ընել, աւելի կ'ուզեմ ըսել, անկարելի է ընել Պօղոսի համար, եթէ Աւետարանի արժէքը տեսած չէր։ Եւ ոչ թէ միայն տեսած չէր, բայց անոր իրեն համար բարձր արժէք ունէր։ Անկարելի պիտի ըլլար Պօղոսի համար այդ քայլը առնելը։ Ուրեմն կու գայ մեզի։ Եւ նորէն այդ նոյն հարցը, որ մենք մեր իրաւունքները ունինք, բայց պատրա՞ստ ենք մեր իրաւունքները զիջելու։ Անցեալ անգամ շարժառիթը սէրն էր։ Մեր իրաւունքները զոհել, որտեւ կը տեսնէինք մեր սիրելի քոյր, եղբայր, հաւատացեալ, անոնց վիճակը, անոնց նեղութիւնը։ Այո, մենք գիտէինք մեր իրաւունքը ինչ է, բայց սէրն ալ բարձր տեղ ունի մեզի համար, ուրեմն մենք պատրաստ ենք սիրելու, պատրաստ ենք զոհելու, եւ իրականութեան մէջ կապ չունի իմ իրաւունքիս հետ։ Կապ չունի, որ ես ճիշդ եմ կամ ոչ։ Կապ ունի, որ ինչքան սէր ունիմ իմ եղբօրս հանդէպ։ Այս անգամ նոյն բանն է։ Իրաւունք մը կար, որ յստակօրէն կը պատկանէր Պօղոսին, Բարնաբասին եւ միւս հոգեւոր գործիչներին, բայց քանի որ Աւետարանը այնքան կարեւոր էր եւ այնքան բարձր տեղ ունէր իրեն համար, պատրաստ էր ինքը այդ իրաւունքը զոհելու, պատրաստ էր այդ իրաւունքը չվերցնելու։ So կը դառնանք մեզի այսօր։ Մենք, ես, սիրելիներ, պարտականութիւն ունինք, ամէն մէկս, Աւետարանը փոխանցելու ուրիշին։ Չեմ ուզեր ըսել Աւետարանը քարոզելու, որովհետեւ երբ որ ատի կ'ըսենք, միտքը աս բեմէն կու գայ, կամ երթանք փողոցի անկիւնը կայնինք եւ քարոզենք։ Բայց ամէն մէկս պարտականութիւն ունինք Աւետարանը փոխանցելու, տալու ուրիշներուն։ Եւ ամէն մէկս կրնանք ընել ատի։ Եւ ամէն մէկս կանչուած ենք ատի ընելու։ Ամէն մէկը աւետարանիչի բանը չունի, կոչումը չունի, այդ պարգեւը չունի։ Բայց ամէն մէկս ունինք վկայութիւն մը։ Ամէն մէկս որ փրկուած ենք, ունինք վկայութիւն մը եւ ամէն մէկս ունինք պարտականութիւն։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ Աւետարանը փրկութեան պատգամն է։ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, որ հաւատքը կու գայ լսելէն, լսելը Աստուծոյ խօսքէն։ Եւ եթէ մենք փրկուած ենք, ամէն մէկս գոնէ ատքանը գիտենք, որ մեզի համար փրկութեան պատճառ եղաւ, եւ ատքանը գոնէ պարտականութիւն ունինք մենք տալու ուրիշին, ուրիշներին։ Ասի մեր պարտականութիւնն է, որովհետեւ աշխարհը չի պիտի ընէ ատի։ Ասի մեր պարտականութիւնն է եւ չի խորհինք, թէ միայն եկեղեցի երէցներու եւ առաջնորդներու, սարկաւագներու պարտականութիւնն է։ Մեր բոլորի պարտականութիւնն է ասի։ Եւ եթէ մենք չընենք, աշխարհը չի պիտի ընէ, չի պիտի ընէ։ Եւ մենք որեւէ ձեւով չի պիտի քաշուինք, անշուշտ ամօթ չի պիտի սեպենք։ Եւ կրնայ ըլլալ, որ մենք տեղ մըն ենք, որ մեր հաւատքի մէջ, որ մենք չենք ըսեր ամօթ է, բայց մեր approach-ը պատահած այն ցոյց կու տայ, որ կը քաշուինք աս խումբի մէջ կամ աս ինչ անձերին։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ maybe կորսնցնեմ, maybe վրաս խնդան, կամ maybe ուրիշ բան մը մտածեն իմ մասիս։ Ուժը Աւետարանի մէջն է, քու մէջդ չէ, իմ մէջս չէ։ Մեր ճարպիկ խօսելը չէ, որ մարդոց պիտի փրկէ։ Աւետարան լսելն է, որ մարդոց պիտի փրկութիւն բերէ։ Լսելը Աստուծոյ խօսքէն, ոչ թէ Ռիչիէն կամ քեզմէ։ Եւ աս պարտականութիւնն է, ուրեմն չի պիտի մենք ամշնանք եւ ոչ թէ մենք պիտի չամշնանք, մեզի համար պարծանք պիտի ըլլայ։ Եւ ատի կ'ըլլայ, երբ որ դուն հասկնաս Աւետարանի արժէքը։ Եթէ մենք Աւետարանը չի տանք ուրիշներին, չեմ ուզեր ըսել, որ այդ անձը չի պիտի փրկուի, բայց նոյն ժամանակ դուն քու պարտականութիւնը չըրիր։ Եւ դուն այդ օրհնութիւնը չի պիտի ստանաս, եւ աւելի դուն պէտք է աւելի ճիշդ ձեւը մտածելու, ան է, որ եթէ ես չի խօսիմ, այդ անձը չի պիտի ապաշխարէ, այդ անձը չի պիտի դառնայ Աստուծոյ։ Եւ անոր դժոխք երթալը իմ վրաս է։ Աւելի այդպէս պէտք է մտածենք։ Աւետարանը ի՞նչ էր քեզի համար։ Երբ որ լսեցիր եւ փրկուեցար, եւ հիմա դուն գիտես, որ դուն փրկուած ես, ատի արժէք ունի՞ քեզի։ Ուրեմն դիմացինին համար ալ ատի արժէք ունի։ Աստուած մեզի տայ այդ ճիշդ սիրտը, այդ ճիշդ հոգին, որ մենք առաջինը ուրիշներին աւելի սիրենք, քան թէ մենք մեր իրաւունքները կը սիրենք, եւ մեզի տայ այդ ճիշդ սիրտը, որ մենք Աւետարանի արժէքը աւելի բարձր տեղ տանք մեր կեանքի մէջ, քան թէ մեր իրաւունքները։ Եւ եթէ իրապէս այսպէս ըլլայ, ես համոզուած եմ, որ Աստուած կ'օրհնէ, որովհետեւ այն ժամանակ մթնոլորտ մը կը ստեղծուի, որ շատ աւելի Աստուծոյ սէրը կ'երեւայ եւ աւելի առողջ կ'ըլլանք, քան թէ եթէ հակառակը ընենք։ So Տէրը այդ սիրտը մեզի տայ, ճիշդ սիրտը, որ իրարու աւելի սիրենք, քան թէ մեր իրաւունքները, եւ աւելի Աւետարանին արժէքը տանք եւ գիտնանք, գիտնանք եւ տանք ուրիշներին, քան թէ մենք մեր իրաւունքները, եւ Աստուծոյ օրհնութիւնները միասին վայելենք։ Տէրը օրհնէ։